Саб сынӡа Геннади Ардашьыл-иԥа Зурик ҳәа иарҳәон нас ус. Аибашьра аналагаз ихыҵуаз 32 шықәса ракәын. Сара усҟан ԥшьышықәса схыҵуан, сашьа ҩымз ракәын ихыҵуаз, убри аҟынтәи сашьа игәалашәаӡом уи акгьы. Ԥшьышықәса шысхыҵуазгьы сгәалашәақәо маҷӡам. Сан 22 шықәса лхыҵуан. Сан лажәақәа рыла, абри аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инаркны, саб ақыҭа аҷкәынцәа нас Кәтолаа аибашьра ахьцоз иаргьы ибжьара шьҭыхны дрыццот. Анаҩс еиҿкаан абри агәыԥ Маугли ҳәа изышьҭаз, уа иара уахь далалоит убри Маугли агәыԥ. Иҟан жәамш, мчыбжьык жәамш рҟынӡа аҩныҟа данымаауаз. Сара нас саб лымкаала сизыҟан иаҳа нас. Убри аҟынтәи данымаалак, аҵәуара салагон, дзымаауеи, саб дабаҟоу ҳәа. Иара даауан, ҳбаны дцон нас ишилшоз ала. Саб иҩызцәа ишеиҭарҳәо ала, нас хаала иҟан аԥшыхәра данцоз, абнагь дылахон, абџьар иман даауаз ахацәа ирымхны, убри измамыз ириҭон иааганы. Ииуль мза 2 рзыҳәаны сабгьы ахәра ӷәӷәа иоуеит. Уи аҽны ҳара Арасаӡыхь ҳаан саншьцәа рҟны, избанзар Кәтол аснариадқәа алыжьра ианалага, сан сашьеи сареи ҳлыманы Арасаӡыхьҟа ҳалгоит. Аха амҩан аҷкәынцәа дрыҳәоит, саб, сан лажәақәа сеиҭалҳәо ала, нас, сыԥсыргьы, нас, сҭаацәа баны сцап ҳәа, снажәг ҳәа. Убри аҟынтәи аԥхьа уахь ҳара ҳахьыҟаз наргоит саб, уантәи ахәышәтәырҭа Тҟәарчалҟа дыргоит. Уаҟа жәамш, 15 мш инарзынаԥшуа аҟара дышьҭан, аха уаҳа имуӡеит. Ҩымш-хымш раҟара аҩны дыҟан усҟан нас. Убри амоментқәа сгәалашәоит сара, избанзар абри инапы, иарӷьа напы ацәҟьарақәа бзианы аус руӡомызт. Лабра ажәылара аныҟаз, лабра аныргоз, абри аӷа дахьықәтәаз ахәы иаакәыршан аминақәа ыҵан. Атанкқәа знеиӡомызт, саб иҭагьы атанк аԥхьа дҳәазаны, аминақәа ыҵхуа рыхгәыԥгьы хаигалоит убрахь ахәахьы. Аиааирагьы ргоит, лабра ргоит нас убысҟан. Цәыббрамза азыҳәан ушьҭа адҵа рыманы аибашьцәа абри иргарц Цегера ақыҭа ҭарцәны амҩа ркырц азыҳәаны. Уи нас ҩымш-хымш рҽазыҟарҵон, изыԥшын адҵа. Саб ушьҭа ҳцот, сцот ҳәа дандәықәла, ушьҭа ибџьар шьҭыхны сара ихьҵәыуара салагеит, уабацо, умцан ҳәа. Исгәалашәоит санду лажәақәа, умцан ҳәа иабҳәар, дцаӡом ҳәа. Сашьеи сареи ҳгәыдкыланы иҳәоит, сцоит, аха сгьежьуеит ҳәа. Уаҳагьы саб иԥсы ҭаны уаҳа дымхынҳәӡеит. Иԥсыбаҩгьы ҩымш-хымш иаҳмоуӡеит, избан, иаргьы ицҭахаз аибашьцәа Кәтола данҭаха ашьҭахь ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аибашьра ҳанцоз, рҳәеит, лаф ҳәо, ҳарччо акәын ҳшигоз, абри ҳаԥсуазаргьы ҳбаӡомызт, избанзар ҳирччон, ҳгәы шьҭихуан рҳәон. Убыс дыҟан иара, сгәалашәараҿы убыс дынхеит. Абри абацәа змаз зегьы, абацәа зхагылаз сахьрыхәаԥшуа срыҵашьыцуан. Ани аби змоу ирыгымзаат. Избанзар, ани аби рыгзаара даара уи уаҩы иныԥшуеит. Сан усҟан саб данҭаха, 23 шықәса ракәын илхыҵуаз, ҩыџьа ахәыҷқәа лнапаҿы иаанхеит. Аха иара убас иҟазаргьы, ҳлааӡеит, лхазы ԥсҭазаара, лхы ԥсҭазаара акы адамҵаӡакәа, амла ахьҭа ҳамыркӡакәа ҳлааӡеит, ҵара ҳлырҵеит. Сгәы иаанагоуп саб дҳазгәыдууп ҳәа. Саб игзаара ҳалмырԥшит уиаҟара. Иахьатәи ҭынч ԥсҭазаара иҳамоу зыбзоуроу иара, иара еиԥш зхы ақәыԥсны, зхы ақәызҵаз Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан дара роуп изыбзоуроу, убри аҟынтәи сизгәыдууп, схы шьҭыхны сныҟәоуп ҳәа сызныҟәоит сара, избанзар, ҳаргьы даҳмырԥхашьаӡеит, иҳалшо ала, ҳан ишлылшоз ала ҳлааӡеит, убри аҟынтәи иҭабуп ҳәа иасҳәоит.